Hola chicos y chicas de YouTube, hoy estamos en Float Skate con una de mis mejores amigas, es Valeria, y pues vamos a jugar con ella, así que vamos a ver qué jugamos. El fácil, el difícil, no sé qué, vamos a seguir a ella. Vamos a ver qué juega, ¿qué eliges, Vale? Dice Olis. ¿A cuál vamos? No sé si ¿a cuál vamos? Vamos a este que va a empezar. No. Todavía no me compro mis poderes, pero escapando del agua. Sí, básicamente se trata de escapar del agua. Porque si no morimos, si nos hundimos. Okay. ¡Oh no! ¡Me caí! ¡Le corre! ¡No puedo! Eso me queda muy fácil, supongo. Debería morir. Segurito. ¡Ay, no! ¡Corre! Me alcancé. No me alcancé. Por lo menos que voy a estar aquí, me voy a comprar mis poderes. ¿Cómo sostengo? Ya tengo un chorro de bueno. No me voy a hundir el agua, por lo menos. No morí. Ya. Bueno, vamos a esperar a Vale. Vamos a verla jugar ahí. Ahí está Vale, escapando del agua. Porque hoy voy a resetear porque no puedo ver bien. No puedo girar la cámara. Ok, vamos a ver a Vale y a esperarla. Vamos, Vale. Vale ganó y yo perdí. Me morí. Y descifrando el código. Vamos, Vale. Ok, ahora vamos a esperarla para jugar otro. No, vamos al verde. Vamos a usar este. Que ahí todavía le falta, porque mientras vamos a ver a los que están jugando. Okay. ¿Qué mejor? Está Vale. Están todas las personitas jugando. Y ahí está Vale. Vamos a hacer lo mismo que ella. Okay. Vamos, Vale. Y acá vamos. Ok, ya la pasaron, me parece. Resetio. Y vamos a jugar.
silencio total. Vamos. Vamos, escaparé. Ya sé que tengo muchísimos wins. Vamos. ¿Qué voy a hacer? No. Voy a hacer esto. Lo voy a poner aquí para que la cajita no se abra, no se cierre totalmente. Y en el momento de que las personas estén esperando, se van a desesperar. Y no sé por qué a mí me compra tanta rosa. Voy a poner es que miren cómo se desesperan. Porque uno no está ahí. O sea, están esperando a las demás personitas. Hasta que se llena hasta el palo. Vale, ya sabe porque ya he hecho mucho de esto. ¿Qué quiero? Vamos a meterlo. ¿Dónde vas? Sí, llegué. No entendí nada de lo que dijo, ¿vale? No me caí. Vamos. ¿Qué? Ahora tenemos que desesperar a las personitas. Debes de estar aquí. No se mueren. Ay, Dios. Me da mucha risa que están espera y espera. Ay. Vamos ya a entrar. Ya llegaremos. Yo me espero a que ellos se fijen. Ok. Última ronda. A ver qué jugamos. El rojo. Ok. Vamos corriendo al rojo.
A ver qué tal. Este nunca lo pasé yo. Ya me desespero. No, lo voy a alcanzar a todo. Bueno chicos, y eso fue Float Escape. Den su like y comenten. Y más tú, Vale, espero que lo estés viendo. Miren a Vale y a mí. Ok, suscríbanse y denle like. Bye.